Bini samung tangmo bthaima chung nuh tong. Khe nuh dei nuh dei chung ADC election no pho bini tuithemo bai no, akhe nang joto nangkhruhmo bai no chung pai ha, hing khe ro wo ek number seat wo pho, tempo wo samo sunari, sunari mo, sunari so le ong ya, ADC yo jora le chini brom nang EM tongphi ou, hing khe abo dei no chung ADC yo pho sorkar khe ha, abo dei no tini Tipra Motha pho chung assembly yo sorkar wo phaimai ya pho opposition leader le ong ha chung, opposition main. Khe aro wo no bubagra bai pho ano tini deputy opposition leader hing ye sung rimo tong ou. Khe abo dei no chung bo state wo chung 13 jona mai ha. Khe abo 13 jona pho chung history nai ni khe chini regional party ni ong ye le bo taklai yo no chini kongbara bangthaoh maimo ADC ma tang wo state wo. Khe abo ni bsing yo chung taklai nai ni khe bangma bubagra ni tuithemo bai tini pal nang bosi hingnaima chung hingmai ou. Bo bosi le 2000, chini mma rao TWF, akhe joto YTF, akhe te Tipra Motha ni je warriors rao, akhe para ni houhgra jagra no joto khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nang tephuh wo no sa thanng ha, bangma nangmo kau, akhe ano kchaihmo pho kau, ano phrungmo pho kau, bari khakchangma tong ou. Bodei kheno rajniti le thui yo le tong khna, arpho ang khe chrai phang ching khe asuh rajniti yo politics wo hing ya. 2019 no se bubagra bai loge saih phuh wo, aphuh ni se ang DM office wo keha project wo samung tang tongmo, abo ni se ang bung no loge ri ou. Khe abo loge rimo dei no temphuh wo chini ata sa thanngmo, poila wo bo Jampui yo pho, aro ubo spori nuh tang khamu, aro wo chung 10-12 jona kau aini loge taoh bo chini district ni vice president tong ou. Chung 10-12 jona harong ni phaisa ye chung ro wo kauma salai ha, abo dei no chung Tipra Motha khe ha, abo dei kheno Damsora pho thanng ye chung Tipra Motha khalai ha. Khe tini yo chung nai thanng khe, bo Tipra Motha samung tangmo dei no tini chung bangma samung kaham nuh ha. Tini bubagra ni tuithemo dei no chung kaham khe nuh ha. Tini chini Bru resettlement je zaga wo brang no mairung se ro wo tenaima le hakchalma kho sei. A zaga wo se mairung chori temo, a zaga wo chung chini bubagra phaimo bai no tini brang pho tini ro nuhthai mai ha. Abo dei chung nuh ha Monu Soilengta Gaosoba wo BSF ni keha firing range khe ma hing ye ongmo. Aro pho NGO bai khe chung haba lalai ha, haba lalaimo se chung phaing pai ya ong thing yo. Aro pho chung chini bubagra no kchaihsa lai ye, aro pho no chung success ong ha. Kau abo dei khe sa ou. Abo ni bsing yo no ang pho no Kaubru bai smai tang ha, akhe aini tangsong pal khui ou no ha, chini bromnang Raima Valley ni bung pho no Kaubru bai no smai tang ou. Khe abo dei no chung naiphi nai khe, chini Bru ni bsing yo poila skangther broi yo chung MLA mai ha. Khe bo ni skang le kroi na. Khe bodei khe se chung history by history create khe thanng, snam ye tong mi. Hing khe abo snammo chung bo keha history snam maimo le spo ni yak tongphi. Abo chung kaham khe si ou, chini bubagra, bromnang bubagra ni phaing bai, bini tuithemo bai se tini chung bodei khe history ongmai ou, history create khe mai ou. Akhe chung bini kau khna ye tong khe, buskang pho bodei khe no chung history khe mai nai, history chini dopha ni baoh ye, chini Tiprasa ni baoh ye, chini 19 dopha ni baoh ye, bangma hampanda ong nai. Bo se chung aro kma nangphi, chung bung no loge ri nai nang nai. Khe bejat loge, chung 2019 ching yo je bung no khathoi ye loge rimo dei no, chung buskang wo pho ri nai nang nai. Kma hing sing khe, taoh wo skang wo le being krimo bai, taoh le ta se kri ha, te se kri ha, bekhe, taoh khe chung main opposition wo ong tha mi.